Voy a preparar las lazas de manillar para ver si me da tiempo a montarlas este fin de semana. Como veis, las he soltado de las piezas que van atornilladas. ¿Veis? Llevan una rosca, va atornillado aquí y el otro extremo va aquí. ¿Veis? Uno aquí y el otro aquí. Pero claro, eso tiene un peligro. Por muy fuerte que lo rosquemos, en marcha se puede derroscar. Y si nos quedamos sin manillar, pues ya os podéis imaginar el tortazo que nos podemos pegar. Entonces, solución: untar la rosca con Nural 21. Incluso si me aprietas mucho, una vez esté montado, puedo hacer un agujero y colocar un tornillo para evitar que esto se pueda rodar, incluso estando con Nural. Así que lo primero, hacer un poquito de Nural, untar las roscas y montarlo y dejar secar un día por lo menos. Vertemos una pequeña cantidad de Nural y ahora, utilizando el palito, lo mezclamos. Cuando tengamos una mezcla homogénea y más o menos de este color, ya podemos aplicar a las roscas. ¿Veis? He aplicado un poco de Nural, no hace falta aplicarlo todo porque al roscarse él mismo se esparcirá por toda la rosca. Y a continuación lo roscamos en su posición. Si tenemos oportunidad, podemos sujetarlo y aprovechar para, una vez roscado ya con el Nural colocado, intentar apretarlo lo máximo posible. Vale, y ahora haremos lo mismo con el otro extremo. ¿Veis? He untado el otro extremo de la pieza corta y ahora la roscamos en su sitio. Sujetamos y apretamos lo máximo posible. Y ahora solamente queda dejar secar 24 horas. Ahora repetimos lo mismo con la otra alza y terminamos la operación. Una vez hemos pegado y apretado las dos alzas, utilizando un papel limpiaremos el sobrante, que seguramente saldrá por aquí y por aquí. Lo limpiamos bien limpio y ahora dejamos 24 horas. Bueno, pues nada, hoy toca poner alzas de manillar, cambiar las gomas. Esto es el pegamento para las gomas. Y esta es la factura. La compré aquí porque había otra empresa aquí en Alcoy, justamente a 10 kilómetros de mi casa, o como mucho 20, pero es que eran 7 euros más caro, lo mismo. Esta empresa es de Murcia, total 21 euros. Y los puños, ahí. ¿Veis? Los originales es que no sé por qué la goma se desgasta, hace borrillones, se hace muy fea. Estos son idénticos a los originales, los de la marca Ariete. Y ya veis, 21 euros. En BMW, si vais a preguntar, os van a vender el kit completo con calefactable, que son 160, 180 pavos, creo, por cada uno. Así que no tiene ni punto de comparación. Hala, pues hoy tenemos visita de la Kami 200S de Norbert, que esta en su día la pinté en el taller, hacía tiempo, se quedó bastante bien. Esto es como la del 50 aniversario, ¿no? Sí. Colores parecidos, no igual, no está igual, pero... Bueno, al lío, alzas de manillar, vamos allá. Empezaremos por la piña izquierda y luego continuaremos por la derecha. Primero hay que soltar estos dos tornillos que cogen la maneta. Luego desmontaremos la piña, sacaremos el conjunto, aquí hay también un tornillo, y pondremos las lazas y empezaremos a explicar. Vale, primero soltamos estos dos tornillos, aflojamos. Vale, a ver si sale con la mano. Vale, tenemos uno, el otro no sale demasiado hondo. Vale, tenemos el otro. Cogemos esta pieza y ya tenemos esto suelto. Lo dejamos así porque tropieza por debajo, luego lo quitaremos. Ahora vamos a quitar la piña. La piña que lleva aquí a esta parte de aquí, lleva dos tornillos de Thor, 1 y 2. ¿Veis? Vamos a ello. Vamos a soltar estos tornillos. Primero uno. Con cuidado de que no os caigan. Vale, lo colocamos aquí. Y luego el segundo, que está aquí abajo. Vale. Tenemos los dos tornillos y esta tapa ya sale. ¿Vale?
Vamos dejando todas las cosas aquí, que no se pierdan. Podemos dejarlas también en un sitio aparte, pero bueno. Y ahora hay que quitar estos dos conectores. Vamos a soltar los conectores. Vale. Vale. Tiramos un poquito hacia afuera y salen. Y ahora hay que desconectarlos. Vale, al soltar esta tapa y sacar esto de aquí, esto ya no sale solo. ¿Veis? Lo dejamos aquí colgando y ahora vamos a quitar estos dos conectores. Van por la parte de abajo, lleva una especie de resalte. A ver si hago luz y se ven. Aquí. ¿Veis por la parte de atrás? ¿Veis este piquito de aquí? Levantando un poquito la pestañita. No me acordaba ya, pensaba que era bajando la patita y levantando esto un poquito. O sea que como no se ha desmontado nunca, va a costar un poco. Y ya está, vale. Y ahora el otro lo mismo. Bueno chicos, buenas noticias. Ya tengo las gafas, ya puedo ver. Ahora ya sí que vamos a seguir. Ponte de esta parte y lo verás mejor. No se va a ver. Baja hacia abajo para que se vea, ¿ves? La lengüeta que hay aquí, levantamos un poquito y sale enseguida. ¿Sabes? La lengüeta esta, metemos los otros tornillos, subimos un poquito sin romperlo y tiramos. Vale, ya tenemos el conector y ahora hay que quitar los tornillos que van aquí. A ver, están aquí hay uno y aquí arriba hay otro. ¿Vale? Hacemos la maneta, ¿veis? 1 y 2. Quitamos eso y entonces nos queda la piña suelta. Vamos a ello. Vale, hemos puesto esto con una cinta de empapelar de carrocero para que no moleste, porque está dando por saco. Y ahora vamos a quitar los dos tornillos. Primero el de aquí abajo. Y siempre con cuidadito que no nos caiga porque si no os va a tocar desmontar carenado. Vale, tenemos uno. Lo dejamos fuera. Vamos por el siguiente que está aquí arriba. ¿Ves? Ahora con gafas acierto enseguida. Antes no había manera. Vale, ya tenemos la piña fuera. ¿Vale? Piña fuera y tornillos aquí. Y ahora, ¿veis? Hay que quitar este, que es un destornillador estrella, que es el que soporta esto de aquí. Antes de quitar este, se me olvidaba, hay que quitar primero el contrapeso, porque si no, luego no tendréis dónde apoyar para quitarlo. Vale, un poquito fuerte. Por lo visto no lo han desmontado nunca. Vale, quitamos el contrapeso. Un poco oxidadito, pero bien. Vale. Y ahora casi que podemos aprovechar para cortar esto, porque vamos a aprovechar para cambiar las gomas, porque luego si lo tenemos fuera no tenemos dónde apoyar. Y aquí está, al estar sujeto lo podremos cortar bien. Pues vamos a cortarlo. Ahora viene cuando la matan. Cortamos con cuidadito porque luego abajo está el calefactable. Entonces hay que ir con mucho cuidadito. Poco a poco, sin apretar demasiado. Aparte de eso, esto tiene una cola. Sí, está bien pegado, sí. Es que también el gel de este no corta mucho. No corta nada. Qué bien. A ver, esto ya os digo que mucho cuidadito con el calefactable. Siempre con mucho tacto. Por eso decía de quitarlo ahora, porque si lo hacemos luego no podremos. ¡Ostras! Lo que acabo de ver. Madre mía.
tocar tener que repararse esto. Repararlo o cambiarlo. No lo sabemos. Vale, pues mira, nos ha pasado la catástrofe de que se ha cortado el hilo. Vamos a intentar repararlo. Ponemos con cinta para que se sujete. Y aunque le falta aquí un cachito, lo vamos a rellenar con estaño y a ver si hay suerte y se queda todo bien. Vamos a ello. Vale, lo primero que tenemos que hacer es calentar esto, hacer hueco para que el estaño quede a ras, porque si hacemos una bola de estaño por encima, luego no entrará el puño. Entonces hay que hacer un agujerito ahí utilizando la calor. Ponemos esto de abajo para que no pase nada. Hacemos un agujerito aquí, para que haya sitio para el estaño. Más. Fíjate por dónde haremos algo que no teníamos previsto. Vale, ya tenemos el agujero y ahora vamos a estañar. Se cae. Vamos a ver. Tiramos un poquito esto. Vale. Base de continuidad. Sí, hay continuidad. Ahora lo que hay que hacer es esto, rebajarlo. Vamos a rebajarlo un poquito y luego comprobamos a ver si hay continuidad. Vale, ahora lo sigues. Ya tenemos continuidad y ahora hay que rebajar esto un poquito para que entre bien el puño. Entonces con cuidadito y mucha paciencia. Va a costar, ¿eh? Esto va a costar un ratito. Ah, mira, tenemos otra cosa más. Al final el truco está con el soldador de estaño calentamos y luego con el mismo hilo de estaños cuando tenemos que arrastrarlo porque está tan caliente que me ha pasado que se ha caído 300 veces. Calentamos, cuando hacemos la bola, quitamos y con el hilo de estaño tiramos a un lado y al otro hasta que se queda. Pues si lo arreglamos nos ahorramos 100 y pico pavos. ¿Qué vale esto? Ya lo tenemos. Ya está. Vamos a comprobar que hay continuidad y seguimos. Ponemos el tester en continuidad, que es el simbolito este de audio. ¿Vale? Comprobamos. Y ahora comprobamos. Vale, solucionado. Podemos seguir. Bueno, ya hemos solucionado el problema de la resistencia y ahora quitamos esto. Destornillador de estrella normal y corriente. Y, vale, ya tenemos esto. Ahora en teoría esto debería salir. En teoría. A ver, creo que hay otro abajo. Sí, hay otro debajo. Vale, justo aquí debajo hay otro más. No me acordaba ya.
Necesitamos un destornillador cortito como este para poder sacarlo. Vale, y ahora ya sí sacamos, ¿vale? Hemos solucionado el problema de la resistencia, se nos ha quedado bastante bien. Pues nada, seguimos. Ahora vamos a quitar esta barra de aquí con estos dos tornillos. Este es muy seguro. Vale. No, este baila la samba. Este. Es que hay que ponerlo justo porque si baila demasiado la samba os podéis cargar el tornillo. Y va durito. Esto llevará algún tipo de loctite para que no se aflojen, porque claro, si esto se afloja, no te digo nada. Lo siguiente. Vale. Ya tenemos uno fuera. Y ahora vamos a por el segundo. A ver si hubiera algo más. Así, aquí hay una brida que hay que soltar y otro tornillo aquí abajo, que no me acordaba ya de él. Hay que soltar esta brida y este tornillo de aquí aflojarlo. No lo recordaba. Vale, pues vamos allá. Vale. Y ahora hay que soltar el tornillo este. A ver. Vale. Vale, vamos a quitar el último que queda. Subimos por arriba y aflojamos. Ahora ya tenemos flojo, acabamos de quitarlo a mano. Y ahora ya sí. ¡Tachán! ¿Veis? Hay que quitar los tornillos porque uno de ellos va aquí dentro. Y este luego no se coloca porque la haza de manillar no lo necesita. Bueno, pues ya tenemos esta parte despejada. Vamos a probar el lazo de manillar. Que tú, entra y todo. Vale. Vale. Ahora vamos a probar, porque veis, tengo que hacer un rebaje, porque el tornillo cuando entra, veis, tiene que aguantarlo aquí. Entonces ahora lo colocamos, pero tenemos que ver, porque esto irá aquí, el tornillo va aquí. ¿Vale? Por cierto, esto no estaba en la alza que tal como me la dieron, lo tuve que hacer yo. Luego os pasaré las medidas, a dónde va este corte. Hemos colocado un poquito de grasa para facilitar la faena, porque costaba un poquito de meter. No acaba de salir, debería salir hacia allá. Recuerdo que la última sí que salía. Pero vamos a ayudarnos un poco. Vale, y ahora tenemos que buscar la posición para el tornillo. Vale, ya hemos localizado la posición, hemos tenido que agrandar un poquito más el agujerito de ahí y ahora cogemos el loctite azul, le tiramos una gotita al tornillo para que no se pueda aflojar y colocamos. Entra un poquito duro, pero ya salía así, ¿veis? Ahora ya entra. O sea, al final lo acabaremos.
colocamos el otro, luego lo acabamos de apretar, una gotita de loctite azul. El loctite es el 243, por si a alguien le interesa. Vale, entra más fácil. La otra maneta también tiene historia porque hay que soltar el acelerador. Vale, vamos a acabar de apretar a mano con la llave. Tiene su historieta, ¿eh? Ya la tenemos bien sujeta. Vale, y ahora vamos a presentar la caña. Vale. La presentamos porque aquí es donde viene la historieta. Esto se supone que va aquí, pero hay que hacer este agujero y el de abajo. Pero tiene la historieta también de que depende del ángulo que le demos, la maneta estará más hacia abajo o más hacia arriba. Entonces hay que asegurarse de que está en la posición que nos gusta a nosotros. No, espera, no. Esto va aparte. Lo que es, sí que queda inclinado es la piña. Bueno, entonces presentamos la piña. Vale, y vemos la posición que está más o menos y ahí hay que marcar el agujerito ese. Voy a traer un rotulador y lo marcamos. ¿Veis? Esto se pone aquí porque la otra vez no lo puse, se me quedó aquí demasiado hacia afuera y tuve que limar la pieza esta. Entonces esta vez lo haremos bien hecho. Vale. Ahora presentamos la piña sobre su soporte. Yo creo que ahí está bien. Vale, y ahora, sin movernos, marcamos un agujero y quitamos el otro, si nos deja. Vale, lo primero que tenemos que hacer ahora es hacer el agujero. Tengo que quitarlo porque si no la parte de abajo no hay manera de agujerear. Entonces, tenemos que coger el tornillo que va aquí, que es de rosca plancha. Entonces hay que hacer un taladro un pelín inferior al diámetro del tornillo. Entonces medimos, es de 4 milímetros más o menos. Tiene que ser el taladro un poco inferior a 4. A ver si se aguanta. La misma broca. A ver hasta dónde nos llega. Un poquito más. Un poco más de agujero. ¿No? Que lo que es el tornillo, pero lo necesitamos para que pueda roscar. Va a costar, pero hay que hacer más. Todavía entra demasiado duro. A ver si tuviera una broca un poco más grande. Esta es de 3,85. Esta broca va a ser mejor. 3,85, la otra es de 3. Vale, repasamos con la de 3,85. Colocamos el tornillo. Ahora sí, perfecto. ¿Y tú? Maravilla. Vale, ahora hay que hacer el agujero del otro lado. Vale, presentamos el tornillo, lo apretamos un poquito a mano
que sean 2 vueltas. Vale, y ahora ya nos da la posición del inferior, que veis, la marca estaba mal. Al hacerlo montado, ni lo hemos marcado bien ni lo hubiéramos podido taladrar. ¿Vale? Esta es la marca correcta. Vale, volvemos a soltar. Y ahora sí que hay que taladrar aquí. Vale. He hecho 2 pequeñas marcas aquí. Las relajamos. Vale. Pues yo recuerdo que estábamos soldando y esto quedaba arriba. Ya desde a la parte de abajo y ya está. Gato con guantes, no caza ratones. Vale. Ya está. Los tornillos. Primero este, porque si este no está al sitio, no hacemos nada. Así que está. Ahora. Quieto. Alto. Se nos olvidaba. Otra gotita de lotita azul, porque el de antes se ha ido. Y ahora este igual. Otra gotita de lotita azul. Y para adentro. Me lleva su historieta, ¿eh? Parece que no, pero lleva su historieta. Y espera que aquí pues tiene un fallo. Vamos a apretar. Vale, tenemos esto bien sujeto. Vamos a empezar a montar. Primero la piña. Esto va así. Y ahora el otro. Aquí arriba. Y ya sujeto. Vamos a conectar esto. Uno. Tiene posición, ¿eh? Y ahora colocamos esto. Si nos fijamos bien, esto tiene que entrar aquí. Dentro de, ¿veis? Este agujerito que hay aquí. Esto tiene que entrar aquí dentro. Vale. Vamos
conectores también tienen su posición. Y ahora colocamos la tapa. Que por cierto, habrá que soltar esta brida para que esto nos llegue. Esta es otra. Luego recolocaremos bridas. Vale. Ahora tenemos más holgura y colocamos esto en su posición. Vale, esto tiene posición. Colocamos la tapa. Vale. Y ahora colocamos los tornillos. Primero este. Y luego el otro. Vale, ¿veis? Esto tiene su posición y ahora colocaremos esto. Me molestará un poquito esto aquí, pero ya está. ¿Veis? Ahora colocamos esto. Y estoy todo el rato así. Vale, apretamos, pero no lo apretamos del todo. ¿Por qué? Para poder luego regular la altura de la maneta a la que nos guste. Ahora vamos a colocar esto, el puño. Hay que colocar una grasa especial que es grasa y pegamento al mismo tiempo, porque si no el puño no entraría. Y luego una vez dentro esa grasa se tiene que secar para que quede fija. Entonces, esto no es una grasa normal, es una grasa especial para puños térmicos. Bueno, y para todo tipo de puños. Embadurnamos bien embadurnadito. Técnica digital. Estamos en el siglo XXI, hay que utilizar técnicas digitales. No nos pasamos demasiado porque cuando apretemos luego sobresaldrá por detrás la pasta que sobre. Bien aplicadito. Vale. Todo bien untadito. Cuesta un poquito, ¿eh? Ahora estamos llegando a la parte crítica de la soldadura. Hay que intentar no cargársela. Movimientos cortos. Tiene que entrar bastante más. A ver. Esto va a estar mal. Va a tener que entrar más. Ahora, ya lo tenemos, ¿veis? Esto queda a ras. Presentamos esto. Queda espacio. Ya lo tenemos. Colocamos este. Nos además tira una gotita de azul, por si acaso. Y esta parte queda acabada. Con reparación de térmico incluida. Es este.
Vamos a cortar el tornillo un poquito. Yo creo que ahora sí. Vale, perfecto. Ya tenemos una parte. Vamos a desmontar la maneta y luego la tapa. Soltaremos el cable del acelerador, quitaremos esto y vamos sacando cosas. Primero vamos a empezar a sacar por aquí. Empezamos por aquí. No sé si esto habrá que cortarlo también, pero bueno. Mejor cortar el tornillo que no el alza, que es de acero, que cuesta más. Vale, ahora soltamos este. Recordad que la otra parte de las bridas están por colocar, pero hasta que no terminemos no podemos colocar las bridas. Y luego tenemos también el problema de que estos dos cables, al estar en manial tan alto, al girar toca un poquito aquí, pero es que no hay otra manera de tener esto así. Vale, ahora esto lo soltaremos luego. Vamos dejando tornillos aquí, cada uno en su sitio, para no liarla. Ahora vamos a por este. Vamos a por la tapita, ¿eh? Sí. Lleva un tornillo aquí y otro aquí arriba. Vale, primero quitamos este. Cuidado que no nos caiga abajo. Ahora quitamos el otro. Quitamos la tapa, que hemos quitado los tornillos. Lo dejamos aquí en su sitio. A ver si esto sale ya. Sí. Al quitar la tapa, la goma esta se queda libre. Y ahora lo mismo de antes. Hay que quitar la patita que tiramos del revés. Pero ahora, como tengo gafas y veo, es otra cosa. Vale. Y levantamos un poquito la pestañita esta y sacamos. Vamos a levantar un poquito la pestañita. Esta de aquí. Ahí está. Vale. Y el otro igual. Levantamos un poco la pestaña y sale. Vale, ya lo tenemos. Ahora vamos a quitar la piña, que va con 1 y 2 tornillos. Vale, ahora quitamos este. Bueno, y lo mismo de antes, que no se nos caiga. Que ya hemos tenido que quitar un carenado por un tornillito de estos. Y ahora el otro. Es que es decirlo y pasa. El otro día igual, montando el alternador, se me olvidó poner el capuchón y tuve que volver a desmontar todo otra vez. Una gracia. Vale, quitamos esto y el otro tornillo lo sacamos sin que se nos caiga. Vale. Ya tenemos esto. Ahora hay que soltar el acelerador. Primero hay que quitar este para que esto quede suelto. Es este. Vale, ya tenemos esto suelto y ahora hay que soltar el acelerador para poder desmontar. Lleva solamente un tornillo. Ay, espera, se nos ha olvidado una cosa muy importante. Pero bueno, lo podemos hacer después. Ya está. Así era. Sacamos. Complicado, ¿eh? Y sacamos. Vale, ahora nos quedó lo de la goma. Que yo creo que casi vale la pena colocar el tornillo este de aquí, apretarlo un momentito. Vale. Vamos a apretar este tornillo para poder cortar esto a gusto, porque si lo tenemos fuera va a costar más.
Teniendo esto apretado, podemos cortar esto más a gusto. Aunque esta vez vamos a ir con mucho cuidadito. No nos va a pasar lo de la otra vez. Estoy por ir a la tienda que hay al lado y comprar uno como Dios manda, un cúter. O sea, podemos hacerlo a lo bestia. Esta vez no me voy a arriesgar. Hacerlo tipo piel de conejo. Y es que esto fuera no lo podemos hacer. Vamos a ayudar un poquito, pero esta vez no vamos a cortar hasta abajo. Esta vez mejor. Vale, perfecto. Ahora sí. Ahora ya soltamos este otra vez y ya podemos empezar la operación. Esta vez no hay que taladrar, creo. No, esta vez no. Vámonos. Ahora vamos a soltar este con la herramienta. Duritos. Hay que sacar la patita esta, que luego ya no se coloca, así que si lo pelamos da lo mismo. Vale. Y las bridas, hay una brida aquí, también hay que cortar, ¿vale? Por aquí. Hay que colocar todas esas bridas otra vez. Vale, cortamos. Y aquí lo mismo, lleva el tornillo y lleva la otra parte. Quitamos este de aquí. Esto de tener gafas es una maravilla, ahora veo. Al principio, los 4 o 5 primeros tornillos que hemos quitado, es que no veía 3 en burro. Vamos allá. Esto para que veáis que se puede hacer todo en casa, ¿eh? No solo de BMW Servicio Oficial Vive el Hombre. Ahora, fuera. Ya lo tenemos. Vale. Ahora el otro alza. Antes de colocar, agrandaremos un poquito esto más, como hemos hecho con la otra. Lo agrandamos un poquito más y así nos aseguramos de que va a entrar. Vamos a engrasar un poquito para que no cueste tanto entrar para adentro. Hay que entrar hasta que esta va a tope. Ahora probar tornillo. Mejor. Falta meterlo un poquito para adentro. Vamos a probar. Este de aquí. A ver si nos entra. Sí, mira tú por dónde. A la primera.
Luego limpiaremos eso un poco. Espera, quieto. Cago yo. Se nos olvida una cosa. Estamos despistados, ¿eh? Estamos despistados, sí. El lotito. El lotito azul. Que esto es importante. Tú imagínate que vas conduciendo y te quedas con el manillar en la mano, te entra la risa. Vale, y el otro, más de lo mismo. Un poquito de lotita azul y para adentro. Y ahora apretamos. Vale. Y ahora lo mismo que hemos hecho antes. Vamos a presentar esto y el contrapeso. Quieto. Se ha caído esto de aquí. Esto de aquí. Aquí tiene más sentido. Va aquí. Tiene una ranurita y esto va así. Vale, la posición correcta es esta. Vale, ahora sí. Ahora sí. Vale, colocamos esto en su sitio. Colocamos este aquí. Que no te veo. Esto no va. Va en el de abajo. Va aquí. Vale, hay dos ranuritas, una aquí y una abajo, van al de abajo. Esto va aquí dentro. Vale. Lo que vamos a hacer es, vamos a presentar este, como he dicho antes, y tiene que haber una holgura para que esto gire sin que roce con el contrapeso. Vale, esta es la posición. Entonces, el tornillo que va aquí. Dejamos solamente encarado y comprobamos la posición. Vale, yo creo que vale la pena que quede distancia aquí, porque si toca frenará y el acelerador no irá bien. Incluso vale la pena que quede 1 milímetro o 2, que no tampoco va a hacer tan feo. Vale, entonces apretamos aquí. No, aún no. Antes de apretar tenemos que montar esto para comprobar, esto irá por debajo, para comprobar que el acelerador queda en su sitio. Necesitamos unos alicates que no corten, cuidado. Estiramos un poco el cable, para tener margen. Y ahora un poco más. Colocamos aquí esto en su sitio, que cuesta un poco, se escapa. Vale, y ya está.
Ya lo tenemos, ¿veis? Ya está dentro. Ahora apretamos un poquito este. Apretamos sin llegar a marcar. Vale, esto todavía lo podemos mover. Luego tensaremos el cable de aquí. Vale. Luego de aquí se tensa lo que haga falta. Ahora vamos a colocarlo esto en su posición. Vale. Más o menos está bien. La piña, hay que presentar la piña. La piña va aquí, sí. Entonces ahora hay que buscar la posición correcta. Esto irá más para acá, algo más, ahí. Yo creo que esta es la posición. El botón queda a mano, los botones también, ¿veis? Y ahora una vez encontramos la posición, apretamos este. Vale. Ahora lo repasamos con esto. Este es importante repasarlo y apretarlo bien. Es este. Entonces el siguiente. Porque si no el acelerador girará. Vale. Ahora vamos a colocar la piña en su sitio y apretar los tornillos. ¿Cuántos me quito? Como tengo yo delante, abuso yo. Vale. A ver, suelta. Vale, este cable va por aquí. Lo habíamos colocado mal. Este cable va por aquí. Ahora colocamos en su sitio la piña. Vale, ¿cuántas? Ahora sí. Vale. Y ahora el de abajo. Vale, ahora sí. Lo tenemos correcto. Hay que soltar esta brida. Al colocar el lazo del manillar el cable ya no llega. Entonces hay que soltar esta y luego todo esto que lo estamos quitando hay que repasarlo y embridarlo todo otra vez. Vale. Ahora ya nos llega. Colocamos uno. Colocamos el otro. Vale, y ahora aquí hay unas ranuritas que hay que colocar esto dentro. Uno y dos. No te veo. Ahora, dos, vale. Están en sus ranuritas, esto está en su posición. Vale, y ahora colocamos la tapa. Vale. ¿Cuántas? Vale, tornillos. Primero uno. Vale, y ahora el otro. Vale, lo voy a soltar ya. Vale, y ahora solo faltará colocar este de aquí. Que costará un poquito, pero ya está. Vale. Haga lo que no. Parece a mí que no nos queda espacio para colocar la cacharra que tenía puesta ahí. Tiene que colocarla ahí, pero bueno, no pasa nada. Porque esto... Prefiero colocarla aquí, porque si nos toca aquí esto, lo liaremos. Aquí. Otro de aquí. Lo colocamos, pero sin llegar a apretar del todo, para luego poder colocar esto a la posición que queramos. Así podemos inclinar conforme queramos. Tenemos el acelerador montado, ahora tensamos. Este pequeño juego que tiene, de aquí tensamos hasta que desaparezca. Luego a una mala podemos soltar o aflojar o hacer lo que queramos, por si nos ha quedado demasiado tenso.
Vale, ahora colocar la tapa esta. Así. Y este también va. Vale. Ya solamente falta montar el puño, el contrapeso y hemos terminado. Y limpiar un poquito la roña que hemos hecho. Y apretar estos dos de aquí y embridar. Aquí tenemos que ser más generosos que el otro lado. Porque como ruede, estarás acelerando en vacío. Vale, bien apuntadito. Ahora nos limpiamos la mano y colocamos. Cuesta un poquito, pero bueno. Un poco más. Un poquito más. Vale, nos ha quedado a ras. Correcto. Y ahora ya colocamos el contrapeso. A ver si esta parte no hace falta cortar el tornillo, que tampoco lo sé. ¿Veis? Queda una especie de holgura, pero podemos quitar un poquito de aquí. Pero vale. Arreglarlo ahora porque luego cuando se seque la cola, ¿ves? Ahí, perfecto. Vamos a comprobar si este está igual que el otro y hay que cortar el tornillo porque sobra tornillo. Eso porque el agujero no es lo suficientemente profundo. Pero bueno, se soluciona. Hemos solucionado el otro. A ver, Norbert, ¿tú qué opinas? Hombre, la verdad es que la conducción es más cómoda. Vas un poco más erguido, la verdad es que sí. No vas en posición más R como quizás en la otra, pero es más cómoda, sí, es verdad. Sí, se nota, ¿no? Se nota mucho, sí. Pues ya todo acabado. Me falta el contrapeso, que por algún motivo el agujero no es el correcto. Ahora compraré un macho, se lo pasaré, cortaré el tornillo porque está demasiado largo, porque el agujero es muy poco profundo, y lo terminaré. Pero bueno, eso ya no tiene importancia.